Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Wa qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa anfa'ana bi asrarihi wa bikum. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammal batnu fahfazhu min tanawulil haram wasy-syubhah, wahris ala talabil halal. Fa in wajadtahu fahris ala an taktasiba minhu ala ma duna syiba'. Fa inna syiba' yuksil qalba wa yuksil dzihna wa yuksil hifdha. Dhâddhi tojjhuwânna Allah Ta'ala aberri' tabu' ka manossa nèka, ètètèpèn tabu'. Ya Allah Ta'ala, manossa ètètèpèn tabu', èberri' ènjhâman jhâ' mola. Bagaimana, anu, mari. Tayangka, kan? Mari, sèttong nyosol. Èngghi, tayangka. Tayangka, tong, Ibu. Èngghi, matè. Sambungnya boleh. Sambungnya boleh, Umi, suruh so. Tadi besar. Dhâddhi Allah Ta'ala nitèpèn tabu' ka manossa nèka. Èsoro laksa dhâri dhâ'ârân bhârâng haram. Bâ-syubhat. Bhârâng haram nèka tamaso' riba. Artèna pèssè budhu'ân karo haram. Maotang pèssè 100, abâli, maotang pèssè 1000, ding sabulân, ding la ollè, ding la sabulân, soro majâr 1500 rupiah, lè karo ta' ollè. Abudhu' sanapa apa pagghun riba dhâddhi. Orèng bilâ ngakan riba nèka ta' endâ' ka parkara hak. Ta' endâ'. Perbankan riba kabbhi. Sabâ' karo budhu karo. Bâdâ bungan karo. Ta' ollè karo. Kè sè ngatè' tantowaghi bagi hasil ollè. Ngotang kèng bagi hasil. Contoh, setiap bulan atau setiap 6 bulan jhâ' mola bâri' otangan, abit 6 bulan. Èpadhâghâng, otabâ bagi hasil sanèka. Ta' masalah, mon bagi hasil. Ta' haram. Ta' riba jhâ' mola. Sè dhâddhi riba polana ètantowaghi ngadâ'ân bân kasokan Allah Ta'ala, ghânèka sè dhâddhi riba. Bârâghi ta' jelas, la mènta hasèlla kaadâ', ghânèka dhâddhi riba. Ngarosak undang-undang aghâma èrosak. Wa syubha bân masalah syubhat. Syubhat nè ta' jelas halal haram. Tongghâlla nyèyor ghâgghâr neng songay. Ta' temmo jhâ' dhin sèra nyo' aèng. Lè karo syubhat, ta' jelas. Bhârâng temmowan, syubhat iyâ. Ta' jelas halal haram. Ta' ollè. Tapè makè bhârâng halal, bi' Allah Ta'ala èsoro jhâ' bi-lebbiyân. Jhâ' sampè' bi-lebbiyân, makè bhârâng halal. Bâdâ tuntutan paghi' neng akhèrat. Bhârâng halal bi-lebbiyân. Kamma conto bi-lebbiyân adhâ'âr lebbi dhâri tello kalè, lebbi dhâri kennyang adhâ'âr, karo pagghun dhusa. Sabâb rosak lebbi dhâri kennyang. Sabâb lanjhângnga usus manossa nè 18 cengkang. Èbâgi tello', 18, sanapa? Ennem. Ennem cengkang kaangghuy nasè', ennem cengkang kaangghuy aèng, ennem cengkang kaangghuy nyabâ. Lebbi dhâri karo kan rosak usussa pasan. Dhâddhi èlarang. Dhâddhi nyarè bhârâng halal nèka wajib fardhu ain. Iyâ, tojjhuwânna adhâ'âr nèka kasimpolna kaangghuy kellar alako parèntana Allah Ta'ala. Kaangghuy kellar majeng, mon tanè kaangghuy kowat alandhu, ghânèka. Kan abâ' dhibi' sè onèng, kan ghânèka. Jadi, bi-lebbiyân bahaya adhâ'âr nèka. Coba, kok adhâ'âr bi-lebbiyân, toju' ta' nyaman. Makè tèdung ta' nyaman. Anapa pola ma' poko' jhâ' lebbi dâri kennyang? Fa inna syiba' yuksil qalba wa yufsidu dzihna. Kennyang nèka atèna ghâli. Sè maksod ghâli atè nèka bânnè pas enga' bâto karo, ta' endâ' ka katerrangan nèka ghâli atè nyaman. Èberri' katerrangan bhâghus manta', karo ghâli nyaman atè. Jhâ' asomajâk tèngal ro alako bhâghus. Ta' nganalè kasala'anna abâ', nèka dhâbuwân ghâli atè. Ta' mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Bânnya' tandhâ-tandhâ ghâli atè nèka. Ta' mèkkèr urusan matè, ta' mèkkèr urusan akhèrat, ta' mèkkèr salana abâ' sè bâ'-lambâ' sè lako sala, ta' ètobhâdhi. Tèdung la sadhâ-endhâ. Nèka tandhâna ghâli atè, ghi. Salaèn dâri ghâli atè nèka ta' cerdas, wasan. Wa yufsidu dzihna, ta' cerdas pamikiranna. Dhâddhi, maksud orèng cerdas nè mèkkèr kaodi'ân akhèrat, bânnè tokang ghâbây kapal terbang karo. Sè nyama cerdas menurut pandangan aghâma, selalu mèkkèr kehidupan akhèrat nèka cerdas nyama. Mungkin pènter ghâbây kapal terbang ta' cerdas. Dhâddhi ta' andi' pamikiran kassa' orèng mon selalu kennyang. Bân ta' ceppet pon ajhâr èlmo, ka ta' suwi ngennèng, ta' suwi tanggap ajhâr èlmo. Bâdâna berrâ', lesso. Ju'-toju' lesso, tèdung lesso, ghânèka. Dhâddhi, awwalla bhârâng halal èdhâ'âr lebbi dâri kennyang. Nèka awwalla karosakan. Kan sanèka. Èngghi atè dhibi' ghânèka. Tapè mon atè masa konè dhâ'âr, biyasana atè karo cemerlang biyasa. Jhâ' sampè' coba latè, jhâ' nyang-kennyang dhâ'âr latè, pas buktèyaghi. Dâ' remma berrèsèn pamèkkèran, dâ' remma jhâ' mèkkèr kehidupan akhèrat, sanèka. Dhâddhi, kennyang dâri bhârâng halal, nèka awwalla karosakan, apa polè dâri bhârâng haram. Awwalla bencana karosakan. Imamuna Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu kan sekitar 16 taon ta' torasan kennyang. Makè è zaman sahabat kan sanèka kabbhi. Kaya-kayaan ten. Para sahabat enga' ghânèka kabâlâna kabbhi, penderitaan kabbhi. Sampè' napas terakhir. Ghustè Nabi sanèka kèya. Ghustè Nabi ini bânnè ta' anu, ta' kasokan hidup mewah Ghustè Nabi. Anapa polana? Polana neng alam dhunnya bânnè tempat kemewahan. Neng alam dhunnya ini tempat lako bân tempat ujian. Dhâddhi ta' kasokan Ghustè Nabi sanèka. Sederhana, anu, segala-galana. Dhâddhi orèng makè la ibadah dâ' remma, mon ghi' adhâ'âr bhârâng halal, bhârâng haram sè dhâ'âr. Nèka padâ bân sampèyan nyamana bângonan nèng nyeddhut, dâ' remma ghi' ta' cekka' ghi. Goyang. Otabâ bângonan sabâtas calathong, ta' sekken ghi. Dhâddhi, ghus-bhâghus odi' nèka jhâ' sampè' andi' keinginan hidup mewah sanèka. Malè ta' calaka' neng akhèrat. Sè maksod jhâ' andi' keinginan hidup mewah, abâ' èpakaya urusan dhunnya bi' Allah Ta'ala èpaghâmpang, jhâ' sampè' hidup mewah sampèyan. Ghuna'aghi dhunnya karo ka fi sabilillah, abâ' hidup sederhana. Nèka nyaman ta' endâ' hidup mewah. Lha, mangkèn orèng kan ta' endâ' èwong-buwâng dhunnya kabbhi. Dhunnya sè bâdâ èwong-buwâng. Ghi' ta' bisa. Lha, sè maksod nyarè dhunnya halal, paddhâng apa, ta' osa nyelidiki sè lem-dâlem. Bhârâng halal. Sè jelas jhâ' bhârâng haram, ollè perbângan nè, buru'an nè haram kabbhi sanèka la, ma'. Mellè bhârâng ta' jelas nè haram dhâddhi. Kamma bhârâng ta' jelas sè èbelli. Nebbhâs sabâng sè è dâlem tana kan ta' jelas karo. Ollè karo. Kodhu mellè dârâ parappa'na ngabbher èjhuwâl, ta' ollè. Anapa polana tako' èlang dârâ. Dhâ' molè ka pajhudhunna sè kappra, tapè ta' ollè karo, tako' ta' abâli. Dhâddhi kodhu tapa jhulu, mellè nèka. Mellè ta' jelas ta' ollè kèya. Haram riba dhâddhi. Apa jelas sanèka. Mayoritas orèng pèssè teppong, pèssè napa, haram riba karo. Pèssè bhuthok, haram riba kèya karo. Dhâddhi jhâ' sampè' alako riba, malè ta' calaka' neng alam akhèrat. Ibadah dâ' remma, apa ta' èlem karatu, jhâ' la riba sè dâ'. Ta' barokah. Wa ammal madhnunu bi alamatin fa huwa malus sultan wa ummalihi. Dhâddhi tandhâ-tandhâna dhunnya ghânèka dhunnya riba kalabân tandhâ. Nèka dhunnyana sultan, sultan nèka pamarènta'an. Nya'-bânnya' nèka riba dhunnya. Sangkana. Masa nèka kan dhin rakyat karo sè kala. Dhin sè. Sampè' ka pongghâbân, pegawai-pegawai, ya. Karo nya'-bânnya'an, riba sè bânnya'. Èngghi mon ngala' adhârrep ka naghârâ ta' masalah. Kor pajhujhur ngala' adhârrep ngajhâr, jhâ' maso' rang-rangrang. Dhisik, anu, pakonsekuen, anu, maso', parutin maso'. Kita rang maso' riba kèya sè kakan, karo. Masalah naghârâ ollè dhi kamma, bhâdhân ta' tao, sè pentèng sampèyan ngala' adhârrep kan sanèka jhâ' Madhurâ. Ta' masalah, karo. Sè maksod, sè kalowar dâri pamarènta'an pèssè, karo. Anapa ma' riba? Sabâb ka' seluruh sè bâdâ neng Indonesia nèka milik rakyat pola. Lha, pamarènta'an hak ngalola èbâgi ka rakyat. Sanèka jhâ'. Coma nèka la dhibi' haram dhâddhi riba, karo. Ngala' sanyamanna. Padâ ghun ngalola, ngalola kan ngala' adhârrep padâ. Kan sanèka. Kodhu bâgi rata ghânèka sè bhender. Milik rakyat, karo. Kabbhi dhin rakyat. Dhâddhi, masana Imam Ghazali cè' pon ta' kasokan ka dhunnya ghânèka. Iyâ ghânèka polana jhâlânna ghânèka. Masana Imam Ghazali pon ta' kasokan, polè mangkèn. Wa malu man la kasaba lahu illa min niyaha. Otabâ artana orèng sè ngala' tangèsan ka mayyit. Karo riba kèya dhunnya. Ongkos, ngala' ongkosan kon nangèsè mayyit pas nyongkos sanèka. Karo ta' ollè. Otabâ dhunnya ollèna ajhuwâl mabu'ân. Au bai'il khamri. Ta' ollè kèya. Otabâ hasèlla dangdut sè èkaollè, ta' ollè kèya. Otabâ hasèlla nyolèng, hasèlla jhuwâl solèng, bânnè nobè solèng, riba karo. Hasèlla dhunnya. Seluruh alat in-mainan sè harammaghi èjhuwâl hasèlla riba. Dhâddhi, makè la ngala' èpalaèna ca'-oca'an, pagghun semma'an ka riba. Karo pon kalakowan riba narè' ajhuwâl enga' ghânèka. Ajhuwâl bu'-mabu'ân. Ta' bisa parcajâ. Otabâ ngakan atabâ kopan, karo. Dhunnya èwakopaghi, pas sè ngala' bânnè ta' andi' bâgiyân hak wakop. Ta' ollè kèya, karo. Dhâddhi kodhu ngastètè odi'. Insyaallah, apa parkara sè riba sanèka. Dhâddhi ngaonèngè bhârâng halal panèka wajib, halal haram nèka wajib. Jhâ' kalako bhârâng haram. Ollè ta' jujur, so, padâ kan. Jellip ta' bân orèng ètèmbhângan, padâ kèya. Ngèco' tana, ngèco' bengkèt, karo padâ. Bânnya'. Ngala' sanyamana orèng ngèco' bengkèt karo. Èpakalongaghi paghi neng arè kiamat. Sampè' kapèng pètto' èkalongaghi ka orèng, tana karo. Ajuta'an ton gini, atriliunan ton ka bâbâ. Sè èkalongaghi anapa? Èkala' ghâmpang jâ orèng, ngala' ngallè toran tana karo padâ. Orèng mon pon kadhung alako kalèro, alako bhârâng riba, nè malarat beccè'na. Beccè'na nè malarat. Cè' mon ta' atobhât, ta' bisa, Ki. Mon atobhât sè ongghuwân, bisa. Lha, sè atobhât ongghuwân nè rèpot manossa nèka. Soalnya atobhât usaha bâdâ ghuru. Yang ta' sadar orèng jâ' kodhu bâdâ ghuru atobhât. Cè' sè ngaonèng cara atobhât jâ' bâdâ ghuru nangès orèng. Yang ta' ngèdhing berta. Ta' onèng cara atobhât sè bânnya'. Na' bânnya'an urusan ka dhunnya kabbhi, kamurniyan ta' èpakè, jâ' pangajiân kamma jâ' ka dhunnya kabbhi alur. Iyâ ta' bisa mon sanèka. Mangkèn ora pangajiân 1000 taon, pagghun metta. Yèn ta' èkalako, èpakabungkon. Laghun manglako ngajhi. وما الفرج؟ الله أعلم. رب فاجعله مجتمعنا غير